Halo bunda-bunda semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya di sini di channel Si Nawang. Nah kali ini saya akan berbagi pengalaman lagi ketika Nawang sakit ya. Kayaknya channel ini kan berbagi pengalaman ketika Nawang sakit saja ya. Sebetulnya itu kebetulan aja pas emang Nawang itu merasakan sakit seperti itu ya. Jadi saya pengen nge-share ke semuanya pengalaman ketika Nawang sakit. Sakitnya ini adalah batuk sesak napas. Kok banyak banget ya sakit yang dialami Nawang waktu kecil. Nah, semoga ini tidak terjadi ya sama bunda-bunda semuanya. Nah, bunda-bunda, di sini saya akan menceritakan ketika pengalaman awal mula kenapa Nawang itu bisa sakit sesak napas. Saat itu adalah ketika kita mulai membangun rumah ya, dan di situ pasti kan banyak debu, banyak itulah pasir, semen seperti itu. Dan kita itu tidurnya itu di rumah yang bawah, jadi rumah yang alasnya itu masih tanah, terus apa ya, temboknya itu masih dindingnya itu masih kayu, dari kayu kan dingin, terus banyak juga debu-debu yang masuk. Nah, waktu itu Nawang itu tidak panas, tidak pilek, tapi batuk. Jadi batuknya itu kayak grok-grok, tapi nggak gimana ya, nggak mau keluar dahaknya seperti itu. Nah, akhirnya saya beli obat di apotik. Obatnya obat biasa lah, obat batuk. Saya kira kan batuknya batuk biasa. Akhirnya saya minumin. Ternyata sampai 1 bulan nggak sembuh. Akhirnya saya 1 bulan saya bawa ke dokter. Nah, di dokter itu diperiksanya, katanya itu Nawang itu punya alergi seperti asma. Shock kan, maksudnya kan anak terus kena asma kan jadinya kan gimana gitu. Jadi kan riwayatnya harus ekstra hati-hati kalau kena asma. Nah, setelah itu kok nggak sembuh-sembuh ya, walaupun di dokter kok nggak sembuh-sembuh, dikasih obat itu. Terus akhirnya kita memutuskan untuk membeli salah satu alat ini. Nah, ini adalah alat nebulizer, atau ini saya makainya merek Omron ya. Bunda bisa membeli yang lainnya jika menginginkan. Nah, ini menurut saya efektif banget ketika Nawang itu batuknya yang batuk gimana ya, nggak sembuh lah. Terus kalau pagi itu kayak nafasnya itu ngos-ngosan, kalau dia lari itu ngos-ngosan banget. Tapi kalau udah siang gitu udah biasa. Jadi ngos-ngosannya itu kayak sesaknya itu cuman pagi, tapi dia masih bisa aktivitas ya. Maksudnya bisa lari, bisa bermain, dan nggak rewel. Itu anehnya. Terus akhirnya kan panik. Akhirnya saya beli alat ini. Dan beli alat ini kan akhirnya kita coba konsultasi lah, obatnya itu apa kira-kira buat batuk yang bisa untuk di Omron. Karena kan kalau minum obat batuk terus kasihan terus. Nah, gimana ya, kalau obat batuk diminum kan saya tuh harus ekstra buat membujuk buat minum obat. Kan kalau minum obat kalau nggak dibujuk ya banyak tumpahnya, banyak muntahnya kayak gitu ya. Dan selama 1 bulan saya gitu terus, jadinya kan aduh, nyesek lah ya di hati sebagai ibu. Terus akhirnya saya putuskan untuk membeli Omron dan konsultasi ke dokter, apa boleh ya pakai Omron untuk menghilangkan dahaknya lah tanpa minum obat. Akhirnya ya udah, kita beli Omron dan dikasih ini namanya apa ya, kayak semacam larutan untuk penyampur obatnya. Dan waktu itu saya dikasih obatnya ini ya, NAC kalau nggak salah ini. Katanya ini obat batuk, tapi saya kurang tahu sih. Ini cuman 1 botol aja saya minumin si Nawang, saya uapin. Dan ini seperti NaCl-nya itu Otsuwi ya ini. Otsuka ini 2,5 ml dicampurkan di spet, dan ini juga. Terus nanti dimasukkan di alat Omronnya ini. Terus dikasih uap ke anaknya.
Saya mungkin nguap itu sehari cuma sekali, mau bubuk aja, dan itu lama kelamaan dahaknya Nawang itu mau keluar lah intinya. Ketika dia batuk itu bisa keluar dahaknya. Terus cuman satu obat ini aja, udah Nawang sembuh. Udah paginya udah nggak ngos-ngosan lagi, udah nggak sesek lagi. Jadi cuman pakai Omron ini aja. Jadi aku pakainya Omron ini cuman 2 kali atau 3 kali ya kalau nggak salah, selama Nawang sakit itu cuma habis satu obat itu aja. Jadi setelah di Omron itu terus kita pindah ke rumah yang baru, udah bersih, maksudnya udah nggak ada debu dan yang lainnya. Alhamdulillahnya Nawang sampai hari ini sehat, nggak pernah sesek lagi, dan semoga ya memang udah sembuh lah, intinya sembuh total. Dan menurut aku alat ini efektif banget buat anak-anak yang sedang batuk dahak. Jadinya kan bisa mengeluarkan dahaknya, juga bisa lega tanpa harus minum obat yang harus ditelan. Seperti itu ya. Ini pengalaman saya sih Bunda. Kalau Bunda punya pengalaman yang lain bisa cerita di kolom komentar ya. Dan ini cuma cerita pengalaman. Jadi kalau Bunda punya kisah yang sama dengan si Nawang atau gimana, bisa dikonsultasikan ke dokter dan yang lebih paham gimana baiknya ya. Semoga pengalaman ini bisa membuat pengetahuan barulah buat kita semuanya, dan bermanfaat juga untuk bunda-bunda semuanya. Nah, cukup sampai di sini ya video saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.